olen täna teie kommentaator Sander Jürjens ja meie ekraanil siis näete mängimas siis valgetes särkides Sillamäe Kalevi meeskonda, kes pani just... Et parem õnnestumise korral oleks kindlasti midagi ohtlikku võinud saad tekida. Ja nüüd Transil hea võimalus ja olemas. 1-0 läheb Narva Trans seda kohtumist juhtima ja pool õnnega see pall sinna kasti lõpuks põrkus. Ja värav autoriks, kas on number 4? Tundub küll, et ning vasakult äärelt siis Sillamäe tulemus väga hea puute teeb sealt Volkov, võtab vasakul jalal ette ja läheb kasti. Aga jah, number 2, Savenkov. Nikita Savenkov, noor mees teeb noore mehe eksimuse. Oli kastis viga ja Kristoffer määrab penalti ja Sillamäel väga hea võimalus seis vigistada. Vaatame kordusest, jah, seal oli ja, kontakt. Väga, väga lohakalt läks seda jala vahele pani. Ja palli taga siis Kabaev. Vaatame, kuidas ta... Jah, ebaõnnestub. Kabaev lõpp penalti üle 82. minutil. Suurepärane võimalus Sillamäe Kalevil viigistada. Kabaev läheb lööma seda palli sinna keskele ja ülesse, aga see ülesse pool kaalus natukene selle täpsus üle ja ei suuda Sillamäe siit oma värava arvet täna avada. Et värava oli värava. Jalgpall.ee info kohaselt siis 61. minuti Lappalaine nii väravast OIK selle kohtumise seal võitis. On kõlanud ka Kristo Tohveri lõpuvile siin.